Welcome to the session. So this session this afternoon is This World is My World and This World is Your World. So working together for the greater good, part of the Hub Cymru Africa Global Solidarity Summit. So thanks to everyone for joining us today. My name's Emma Beecham. I'm a Development Support Manager for Hub Cymru Africa, and I'm here just to support the session and make sure the Zoom functions well. So I'm just going to run through a few housekeeping rules, which if you've been in other sessions, I'm sorry for repeating. But just to confirm, it's a Zoom meeting format, so please ensure you're muted unless you're speaking. This session is going to be predominantly through the medium of Welsh. So if you could rename yourself, and also you'll see that Aenir and I have Aenir has a C for Cymraeg and I have an E for English. Because we're going to be having breakout rooms later in the session, and that will help us see if you have a preference to be in a Cymraeg group, we can do the groups that way. We're recording the session, so if you don't want to be seen, you can just turn off your camera and just put a none in your Zoom window. We've got a poll at the end of the session, so we'd really appreciate if you could complete that, and we'll have a feedback survey as well. As usual, if you've got any questions, please put them in the chat box, which is at the bottom of your screen, or you can use the reactions tab to raise your hand, and I'll make sure that I'll monitor so I can see you. And please treat others with respect, so it's a safe space, and our safeguarding policy is at that link. So I'm just going to now turn on the translation function. So can you see at the bottom there's an interpretation button? And when you click on that, you can then select either English or Welsh translation channel. So if you go to the selection, and then you should start. Great. If anyone wants to, just unmute or put your hand up if you're not able to receive the translation. Great. So I'm going to introduce Dr. fyd-eang, who's the former Director of Sustainability at Bangor University, who's going to be leading the session today. Thank you. Hello, everybody. Emma, you're going to share my slides? Yeah. Partially hide my face, that'll be good, won't it? I do better radio than TV. Yes, as Emma said, diolch yn fawr am y croeso gan Hub Africa a'r cyfle I arwain y drafodaeth hon pnawn yma. Fyd-eang yw'n enw I, a fi'n dod o, fi'n byw Mangor ac yn hapus iawn I gyhoeddi bod fi wedi ymddeol. Yn fy swydd bob dydd, o'n i'n gyfarwyddwr cynnal y dwyedd Prifysgol Bangor, ac oedd hwnna'n golygu trio wneud yn siŵr fod pob elfen o gynnaladwyedd yn treiddio I bob ran o'r sefydliad. Fi ddim yn honni bod fi wedi llwyddo, ond oedd e'n brofiad difyr a diddorol I gydweithio ar draws y sefydliad. A, wel, na ni, fel popeth arall mewn bywyd, nid dall I gellir gwell. Beth bynnag, trafodaeth yw hon I fod pnawn yma. Fi'n mynd I roi'r cyflwyniad byr, ond gobeithio taw nid wal o eiriau wrtho fi fydd hon. Next slide. Nesa, Emma. Sorry. Sorry. Wel, beth bynnag, mae'r sleid nesaf pan ddaw I yn un o'n hoff sleidiau I. Mae wedi bod yn flwyddyn ofnadw. Mae gwyddonwyr wedi bod yn darogan bod yr un fawr ar y ffordd ers blynyddoedd, ond faint ohonon ni oedd yn wir credu y bydde rhywbeth fel hyn yn digwydd yn ein oes ni. Mae'n debygol yn anffodus taw ymarfer ar gyfer heriau enfawr eraill sydd ar y ffordd yw hwn. Gewn ni weld a fydd byw trwy Covid yn ei gwneud i'n haws I ni gredu fod trychinebau enfawr fydd yn effeithio pawb yn bosib neu hyd yn oed yn debygol yn y dyfodol a bod angen I ni baratoi at hynny.
Yn y cyfamser, mae'r byd yn ymddangos yn fwy rhanedig a senoffobig. Mae drwgdybio pobl sy'n wahanol i ni yn rhemp. Nawr, fyddech chi ddim yn y sesiwn hon mwy na thebyg, o'n i bai eich bod chi'n poeni'n arw am y pethau mawr yma fel newid yn yr hinsawdd, difodiant rhywogaethau, pobl yn mynd i orfod mudo o'i gwledydd oherwydd hynny ag ati, a falle yn teimlo yn ddiymadferth ynglyn â beth i wneud ynglyn â hyn. A'r cwestiwn i ni yw, beth allwn i wneud? Taith yw bywyd, ac yn y cwta awr nesaf, gobeithio gallwn ni ddechrau trafod siwrd i adnabod llwybrau fydd yn galluogi i gydweithio mwyn adfywio a gwneud y byd yn lle gwell ar gyfer pob un ohonom, yn economaidd, yn gymdeithasol, yn amgylcheddol ac yn ddiwylliannol. A mae'n hanfodol yn y farn ni bod ni'n cydnabod y pwysigrwydd o adnabod ni'n hunain, gwybod pwy i ni. Mwyn bod ni'n gallu deall ac cydymdeimlo gyda pobl eraill, a mwyn i ni greu sefyllfaoedd anferniadol ar gyfer trafod pynciau sy'n polareiddio. A bod ni, achos mae'r pynciau yna'n gallu achosi tramwydd mewn cymdeithas sy'n cael ei gyrru siwrd gymaint gan y cyfryngau cymdeithasol. So, nôl at y sleid mae fy hoff sleid. Fyddwch chi'n falch i glywed bod fi ddim yma i ddysgu dim i chi. Nac i brigethu tuag atoch chi, ond i annog pawb gan gynnwys fi fy hun i feddwl ac i gwestiynu yn ddi-baid sut mae wneud pethau'n well. Mae cyflwyniad ar trafodaethau pnawn yma yn mynd i gynnwys 3 thema, cyd-destun polisi, rhyngberthynas popeth a'i gilydd, nid cyfres o focsys yw bywyd, a fel cefndir i bopeth, cofio a ddihareb heb ei fai, heb ei eni. A gofyn i ni gyd ystyried bod ganddo ni i gyd ogwydd anymwybodol ni'n hunain, a bod rhaid ceisio mynd i'r afel a hwnnw. Nesa, next. So gadewch i ni ddechrau gyda'r cyd-destun polisi. Beth bynnag fyddwn ni'n drafod yn y cyfarfod pnawn yma, mae'n bwysig i ni gofio yma yng Nghymru fod llesiant cenedlaethau'r dyfodol yn ddyletswydd statudol, a bod e'n bosib i ni ddefnyddio fframwaith y ddeddf i herio'n hunain, yn ffrindiau, yn cyflogwyr, yn gwleidyddion a'n gwasanaethau cyhoeddus, i roi cyfri am sut maen nhw yn ymateb i heriau fyd-eang a lleol. Felly gadewch i ni wybio trwy'r ddeddf. Fi'n gwybod bod yna llawer o bobl yn y gynulleidfa yma mor gyfarwydd ag ydw i hefo'r ddeddf, ond fi byth yn blino adrodd yr egwyddorion yma. Gan gofio bod rhaid i ni wneud yn ogystal â dweud, a fi'n dwlu ar yr quote ar y slide, sentiment without action is the ruin of the soul. Nesa. Felly, next. Felly, dechrau gyda y ddeddf yn y dechrau, mae yna un egwyddor datblygu cynaladwy, sef bod ni'n sicrhau bod ni'n edrych ar ôl ein hunain nawr, heb wneud niwed i siawns y cenedlaethau sy'n dod ar yn ôl ni i gwrdd â anghenion nhw hunain. Haws dweud na gwneud, fi wedi dweud na o'r blaen, a mae'n mynd i fod yn thema y pnawn. Next. Yn ogystal yr un egwyddor, mae yna 4 colofn sy'n angen i cydbwyso, a mae'r 4 colofn yma yr un mor bwysig a'i gilydd. Hynny yw, dydyn nhw ddim yn dod mewn unrhyw drefn. Maen nhw yn amlwg ar drefn ar y sleid yna, ond dydyn nhw ddim mewn trefn o werth. Ar hyn o bryd, mae'r rhaid i'r coesau fod yr hun i hyd fydde'r ford yn y llun yn werth dim byd os oedd un cos lot yn fyrrach na'r llall. A wrth i ni ddod mas o Covid, mae'r pwyslais yn amlwg yn mynd i fod ar yr economi. Ond yn y bôn, dydyn ni ddim eisiau mynd yn ôl i fusnes fel arfer. Fi ddim amser yn anffodus yn ystod y pnawn i ffyn i fanylion o'r hwnna, ond jyst cadw hwnna yn cefn y meddwl. Next. So, yn ogystal ag un egwyddor, 5 ffordd o weithio, 4 colof, mae yna hefyd 5 ffordd o weithio, sy'n siarad dros dyn nhw hunain. Cynllunio hir dymor, gwneud yn siŵr fod yn cynlluniau yn gwneud pethau'n well nid yn wath, dŵn o ham yw'r isafswm ddylen ni fod yn disgwyl wrth unrhyw weithgaredd. Integreiddio'r nodau llesiant a'r 4 piler, bod yn gynhwysol, rhoi llais i bawb, a cydweithio, allai byth adrodd y gair yna digon. Next.
sy'n mynd â ni o'r 1 egwyddor, y 4 piler, y 5 ffordd o weithio, at y 7 nod llesiant. Cymru lewyrchus, Cymru gydnerth, Cymru iachach, Cymru mwy cyfartal, Cymru o gymunedau cydlynnus, Cymru lle mae diwylliant bywiog ar iaith Gymraeg yn ffynnu, a Cymru sy'n gyfrifol ar lefel fyd-eang. A dyna lle mae thema yr sesiwn mewn dod i mewn i wleidyddiaeth Cymru, a'r deheuad i sicrhau nag yw'n gweithgareddau ni yn niweidiol i bobl amgylchedd, economi a diwylliannau pobl eraill ar draws y byd. Next. A wedyn, ar lefel byd-eang, mae gan y Cenhedloedd Unedig i 17 nod llesiant nhw sy'n cyfateb i nodau Cymru, ond sylwch, ac eto os dim amser gyda ni fanylu ar pob un, sylwch bod dim cyfeiriad at ddiwylliant na'r rhain, yn rhain. A mae cwestiwn i ofyn, beth am elfennau diwylliannol ac ysbrydol? Na i ddim sôn crefyddol am resymau amlwg. Next. Felly, yn y cyd-destun mewn sôn am yr ysbrydol, fi eisiau tynnu'ch sylwch chi at be wedodd boi o'r enw Beth. Rhywbeth dwys iawn yn y farn ni. Fe'n gyfreithiwr ac eiriolwr amgylcheddol sydd wedi bod yn cynghori arlywyddion yn America am newid yn yr hinsawdd. A taflu hwn mewn i'r drafodaeth fel rhywbeth i ni feddwl amdano. Roeddwn ni o'r farn ar un tro mae colli bioamrywiaeth, cwymp ecosystemau a newid yn yr hinsawdd oedd prif broblemau amgylcheddol y byd. Ond i hefyd yn meddwl byddai 30 mlynedd y wyddoniaeth da yn galluogi ni fynd i'r afel ar broblemau yma. Ond, meddai fe, roeddwn ni'n anghywir. Y brif broblem sy'n wynebu'r amgylchedd yw hunanoldeb, trachwant a difaterwch pobl. Ac i ddelio gyda'r rhain mae angen trawsnewid ysbrydol a diwylliannol ohonon ni. A dydy gwyddonwyr ddim yn gwybod sut i wneud hynny. Mae'n werth dilyn pethau sydd gan Beth i'w ddweud. Googlwch e. Next. So, rhywbeth arall o'n i eisiau taflu mewn i'r drafodaeth oedd gofyn a ddylen ni fod yn pwysleisio gymaint ar fod yn ddinasyddion byd-eang, neu ddylen ni fod yn pwysleisio am y gofalwyr neu ceidwaid y ddeiar ydyn ni. Mae yna wahaniaeth. Mae gan geidwad gyfrifoldeb i ofalu am neu amddiffyn rhywun neu rhywbeth, ond dim digon o amser i drafod hyn mewn anylder chwaith, ond taflu fe mas yna. Cofiwch be oedd Beth wedi, mae yna lawer o bobl ar draws y byd yn deall pethau fel bod yn ofalwr a ceidwad yr amgylchedd. Lawer yn well na ni, enghraifft trigolion gwreiddiol Australia. Mae gan doethineb cyn oesol aboriginaidd rhywbeth i gynnig i ni yn hoes fodern, quote unquote. A fydden ni'n hoffi annog chi ddarllen llyfr o'r enw Sand Talk gan ddyn o'r enw Tyson Capote, pob ymddiheiriad iddo fe, am siwr fi di ynganu enw fe, sy'n trafod how indigenous thinking can save the world. Next. Next. Ac felly, mewn i gyflwyno'r thema trawsbynciol, fi eisiau just atgoffa ni wrth i ni fynd i drafodaeth, fod ni gyd o ble bynnag ni'n dod yn cario baggage yn cefndir. Sneb ohono ni wedi tyfu lan yn erbyn canfas gwag. Yn ystod y cyfnod clo, fi wedi bod yn digon ffodus i fedru cerdded ar hyd yr un llwybrau o'r tŷ bob dydd mewn llefydd hardd iawn. Weithiau mae'r mynyddoedd yn y golwg fel y llun ar y chwith, a weithiau dydyn nhw ddim fel y llun ar y dde. Dydy'r ffaith bod fi methu gweld y mynyddoedd ddim yn golygu bod nhw ddim yna. Yn yr un modd yn gygwyddau a'n meddyliau ni. Eto, heb i fai, heb i eni. Gadewch i ni gael meddyliau agored a gwrando ar ein gilydd, ceisio cerdded yn sgitio'n gilydd a byw yng nghrwyn yn gilydd hefyd. Ond y ddigon am y tro wrtho fi eisiau symud mlaen nawr at y cwestiwn nesaf. Next, y cwestiwn i chi i drafod. So, pan fydd yn gwasgaru chi mewn i'ch, beth chi'n galw, i'ch grwpiau, dyma'r cwestiwn fi eisiau i chi drafod ymysg eich gilydd. Yr cwestiwn polisi, siwd mae y ddeddf
I ba raddau mae egwyddorion y ddeddf, yr 1, 4, 5, 7, 17, o'n i wedi esbonio ynghynt, ar flaen yn tyfodau ni fel unigolion sy'n malio am y pethau yma, wrth i ni sgwrsio gyda'n teulu, ffrindiau ac cydweithwyr. A wedyn yr ail gwestiwn yw, mae etholiad y Senedd yn dod lan yn mis Mai. Ydy ni'n rhoi pwysau digonol ar ymwleidyddion i weithredu beth sy'n yn statudol iddyn nhw eu hunain? Ydy ni'n gallu gofyn iddyn nhw bod nhw'n i ddangos bod nhw'n dweud yn ogystal â gwneud? Next, Emma, over to you to send people to their respective rooms. A cofiwch bod y gogwydd gorgyffwrdd yma yn thema ar gyfer ein holl drafodaethau. A edrych mlaen i weld chi mewn 10 munud pan gewn ni gyfle i gael eich adborth chi. Feedback, I think, is required before we move on. Has somebody got a burning issue that they need to discuss? Something, maybe, how many groups were there, Emma? There were 4 groups. Okay, so 1 point, quick point from each group before we move on. If somebody wants to pipe up. Maybe stop sharing the screen and then... Donald has a raised hand. Just a quick one then. One point is we need to be able to look back at our history in order to be able to look forward. A point raised by one of our groups. That's a great point, and I think some part of that will come up in the future as well. Gethin. Yeah, I think the 3 of us in our group all agreed that people we meet from other countries are far more impressed by the Future Generations Act than Welsh people seem to be. You know, we don't value what we ourselves have done, but people from other nations are often very, very impressed that we have such an act and are thinking of future generations. Oh, well, that's marvellous news, isn't it? And like I said, I am a big fan. So, and I mean, there's something a bit sad about being a fan of an act of parliament, isn't there? But anyway, there we go. Ingrid. Yeah, we also felt that the ordinary people don't appreciate it, and to what extent is it included in the new syllabus so that all children grow up feeling proud that their country is doing this groundbreaking work, to actually have it recognized by everybody, how special it is and how important it is for them to know, as somebody said, that their unborn brother or sister is being considered by their local authority and the other statutory bodies, but that there needs to be so much more training about the Act by those who are enacting the Act, as well as the younger generations coming through. That is such a fantastic point, and I hope, Emma, that we can include that in any feedback that comes from this conference. I think that is a fantastic point to make, and a hand on my heart, I don't know the answer to that curriculum question. That's 3 people. The group I was in is silent, so does one of you want to say something? No? Okay, then we'll move on quickly. Slides nesaf, please, Emma. Okay, then, so just I grynhoi be sydd wedi cael ei weid I weid y gwir. Y lle I ddechrau yw dechrau wrth yn trad. Nesa. Next. And wrth dechrau wrth yn trad, allwn ni gael Cymru sydd hefo dylanwad byd-eang, ond heb frolio a siarad gwag ac yn ffrostio bod ni'n gorau yn y byd. Fel oedd Gethin yn dweud, falle bod ni ddim yn y ffrostio'n fewnol digon, ond os dim byd yn fwy hyll na pobl sy'n sefyll lan yn gweud we're the best in the world. Nesa. So ar gyfer
sesiwn nesaf o y drafod, fi eisiau symud mlaen at y syniad yma o cyd-gysylltiad pob peth. Di ni ddim yn gweithredu mewn bocsys, a mae llawer o'r pethau a'r heriau'r problemau sydd gyda ni yn deillio'r ffaith bod pobl yn tueddu i ffocysu ar naill un o'r o'r colofnau, neu ryw nod, pet nod sydd ganddyn nhw. So mae'n bwysig bod ni yn ymwybodol o'r cyd-gysylltiad. Mae trwy'r amser wrth i ni geisio integreiddio'r nodau llesiant a'r nodau cenedloedd unedig. Os ydyn ni am wneud yn siŵr bod nhw'n gorgyffwrdd a cyd-dibynnu ar ei gilydd, ac er mwyn dangos bod nhw yn, fi eisiau, just am pnawn yma, defnyddio pwysigrwydd amrywiaeth iaith fel enghraifft o sut mae'r nodau llesiant yn cyd-gyffwrdd. Pryn yw'r sylw, fel nes i grybwyll yn gynt, yn trafodaethau'r cenedloedd unedig am amrywiaeth ieithioedd a diwylliant yng nghyd-destun cynalydwyedd. A mae'r dwy sleid sy'n dilyn, fi'n ddiolchgar iawn i Dr Hugh Lewis o Brifysgol Aberystwyth, achos mewn cynhadledd rhwng Cymru a Gwlad y Basg yn ddiweddar, des i ar draws y gwaith sy'n cael ei adrodd yn y ddwy sleid yma, am y berthynas rhwng adfywio ieithyddol a cynalydwyedd. Next. So mae'r cyfeiriad ar waelod y sleid yn anffodus, mae'n las fyna, chi'n methu gweld yn gobeithio yn yr nes mlaen, gallwch chi gafel yno. Mae'n cyfeiriad gwaith pobl o'r enw Goren Flo a Romain mewn papur yn 2019, sy'n trafod patrymau amrywiaeth biolegol ac ieithyddol a'r cyfleoedd ar gyfer cyd-dynnu cadwraeth iaith diwylliant a bioamrywiaeth. Mae'r maps yn fach, ond ar un ochr, mae'r ochr chwith wrth i chi edrych arno fe, mae y safleoedd UNESCO a'r treftadaeth naturiol, ac ar yr ochr arall mae ieithoedd brodorol. Wnaethon nhw edrych ar y safleoedd o bwys naturiol mae ar un llaw, ac amrywiaeth ieithyddol ar y llall, a cymharu nhw, a maen nhw'n dangos bod dros 78 o safleoedd treftadaeth naturiol UNESCO yn rhannu tiriogaeth gyda o leia un iaith gynhenid. A mae yna 445 o ieithoedd i gyd. Mae'r mwyafrif ohonyn nhw yn Asia ac Africa, ond mewn llefydd eraill hefyd. Nesa. Next. A yn y map yma, maen nhw'n dangos hyn. Wnaethon nhw mlaen i ddangos fod yna 18 safle treftadaeth naturiol UNESCO mewn peryg yn 2017. Fod 90 iaith yn cael ei siarad ar draws y safleoedd penodol sydd mewn peryg. A bod 18 o'r rheini hefo 10,000 neu llai o siaradwyr iaith yna. Not yet, back. Diolch. Bod 13 efo 10,000 o siaradwyr neu llai, 2 efo 2,000 o siaradwyr neu llai, a bod 12 ohonyn nhw lle mae trosglwyddo iaith o genedlaeth i'r llall yn dirywio, lle mae rhieni ddim yn siarad yr iaith lleiafrifol brodorol yna hefo'u plant. Ydy hwnna'n swnio'n gyfarwydd i chi? Right, now next. So fi eisiau chi, yn trafodaeth nesaf, i feddwl am y ffeithiau yna, bod iaith y diwylliant yn mapio ar i bioamrywiaeth, a bod gwybodaeth a pwysig iawn ynglwm ar ymgylchedd a sut i wneud pethau ynglwm mewn iaith. Enghraifft, llwyth yn Papua New Guinea, mae yna 12,000 o bobl yn siarad yr iaith, a rhywbeth fel 900 gair yn meddwl pridd a sut i drin y pridd. Unwaith maen nhw wedi mynd, maen nhw plant yn mudo i dinasoedd, beth sy'n digwydd i'r wybodaeth yna. So gallai jyst cyn i ni fynd i'r grwpiau eto, i rannu gyda chi doethineb Mae'r Hopwood, sy'n darlithydd, mae'n fardd,
Hi oedd y fenyw gyntaf i ennill gadair Steddfod Genedlaethol yn 2001. A yn ei doethineb hi, ac yn ei barn hi, a mae hi'n siarad sawl iaith, ddylen ni ddim meddwl am dwyieithrwydd fel naill beth neu'r llall. Mae e ar sbectrwm. Dim y dewis yw rhugl neu dim o gwbl. Os allwch chi wedi unrhyw beth yn eich iaith darged, chi'n ddwyieithog. A mae hwnna wedi caelanogi fi sy'n trio dysgu Sbaeneg, a gobeithio bydd yn caelanogi unrhyw un sy'n yn y gynulleidfa sydd dim ond yn gallu gweud bore dda falle. A mae hyn yn wir ar draws y byd, a mae rhaid i ni godi hyder pobl sydd wedi cael eu magu i gredu fod eu iaith nhw yn israddol a ddim cystal â Saesneg neu Ffrangeg neu Sbaeneg neu Mandarin neu ba iaith bynnag sy'n perthyn i wladychwyr hanesyddol i gwledydd nhw neu yn perthyn i grŵp mwyaf pwerus i gwlad nhw. Mae iaith nhw yn drysor i bawb yn ei gwlad nhw. Felly, nesaf, please. So'r cwestiwn yw, sut allwn ni, falle sy'n ystyried yn unan yn eco-warriors, neu yn rhyw warrior arall sy'n chwifio fflag tegwch neu beth bynnag, amlygu'r beth yr ythynas rhwng iaith y diwylliant a gwydnwch amgylcheddol, a trwy hynny gwydnwch economaidd gymdeithasol gan ddechrau yng Nghymru. A cwestiwn yw, ydy ni'n dangos arweiniad fel unigolion trwy sefyll lan dros pethau fel achub enwau lleoedd, tai, caeau ag ati. A fel enghraifft, os yna unrhyw syndod fod tai sy'n cael ei codi ar rywle o'r enw Parc y Llyn, Lakefield, yn dioddell i fywodgydd yn gyson. Hwna jyst yn un enghraifft bach pitw o pwysigrwydd yr hanes oedd y cyfrannwr yn yr sesiwn adborth yn sôn amdano. Mae eisiau ni bod yn hanes yn ogystal â pethau eraill wrth symud ymlaen gyda hyn. So, Emma, diolch. Next, allwn ni fynd i'n grwpiau unwaith eto a cael trafodaeth byr ar i ba raddau ni'n ymwybodol o hyn a bod e mor bwysig mwyn resilience amgylcheddol, mwyn gwydnwch cymunedau, llesiant cymunedau ac unigolion, bod ni yn ymwybodol o hyn. Welcome back, everybody. Okay, back to you, Anya. Shall I share screen? Oh, do you want to do feedback? So I think it's an opportunity, again, like we did before, a sentence or two from people in your groups. It's sad that there's isn't more time in an hour to do more than this, but hopefully we've touched on some things. So does somebody want to kick off from your group? Jill. Unmute. I have done, yes, that's what I'm busy doing. And I've got clap because I couldn't find the hand, but never mind. From our group, I think one of the key things was talking about listening and slowing down and taking the time to listen. And that although we felt quite encouraged by in-ears encouraging us that a few words made us bilingual, but there might be people who are not speaking in their first language. There might be people who cannot express themselves easily. And it's key to gain their knowledge and understanding by taking the time to listen. Is that reasonable? I think so. Okay. I see nodding from other people in that group. Unrhyw un arall? Anybody else? Is Gethin still here? Yeah, I do. Because fel arfer mae gennych chi rhywbeth i weid am ti iaith. Dim ond dau, ond ni gwplodd i fyny yn grŵp ni am i'w reswm, ond gesson ni sgwrs
reit ddiddorol. Fe adroddais i'r hanes, sori Einyw, sydd wedi clywed hyn o blaen, ond fydd gweld... Dyna pam fi wedi gofyn i chi, achos o'n i'n meddwl i bobl eraill i glywed. O'n i'n siarad gyda llywodraethwr ysgol am y ffin a Lloegr cwpl o flynyddoedd nôl nawr, yn un o'r cwricwlwm newydd. Ac oedd e'n gweld trafferthion mawr gyda pwyslais ar y Gymraeg yn yr ysgol. Ac yn dweud un rheswm oedd e'n gweld y drafferth yma, oedd bod nifer o plant yn yr ysgol honno yn dod o cefndir Roma, cefndir sipsiwn teithwyr, ac felly yn siarad iaith arall eto, yn gartre, ac yn dod i'r ysgol heb Saesneg ffigl. A fan tydyn, wel, dyn nhw'n gallu siarad Saesneg heb sôn am Gymraeg. Ac o'n i'n ceisio wneud yr achos, a lwyddes i'n ei beidio, dwi'n yn gwybod, o'n i'n ceisio wneud yr achos, oedd y plant yna'n dod â rhywbeth pwysig iawn i mewn i'r ysgol, nid yn unig y diwylliant Roma ei hunan, mae hynny yn ddoi hun yn bwysig wrth gwrs i fod e, ond hefyd y ffaith bod nhw'n deall beth yw cyfieithu, ac nhw'n deall beth yw dwywaith wahanol, ac nhw'n deall bod i rhieni nhw'n sôn am bethau mewn ffordd wahanol i ffordd mae athrawon yn sôn am bethau, a maen nhw'n gallu symud rhwng y ddau. A mae plant ifanc wrth gwrs yn gwneud hynny yn ddi-ymdrech. Tra bod oedolion yn yma yn ei chael un anoddach. Ac mae hynny'n wir am y holl ieithoedd eraill sy'n cael ei siarad mewn ysgolion yng Nghymru. Wrth gwrs, mae'r plant yna'n dod â sgil fydd yn, os ydyn nhw'n gallu esbonio fe i weddill y dosbarth, fydd yn help i bawb wrth wneud y Gymraeg, os dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg gartre, neu unrhyw iaith arall maen nhw'n dysgu wrth bod nhw'n mynd i fyny'r ysgol ac yn dysgu ieithoedd eraill hefyd. Diolch yn mawr. Oedd beth od mewn cyfarfod cyn hwn, o'n i'n siarad efo cydweithiwr sy'n byw yn Pen y Groes, ac oedd e'n gweud bod ei ffrind gorau yn yr ysgol yn hanner Iranian a hanner Cymro, a o'n nhw'n siarad Ffarsi adre, a pan oedd e'n mynd na, o'n nhw'n cael llond ceg yn Ffarsi os o'n nhw wedi gwneud rhywbeth yn anghywir, ac oedd e'n gweud, oedd e'n meddwl, na sut mae pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg yn teimlo. So, fel chi'n dweud, mae'n werth i roed pobl yn ei cyd-destun. Rhywun arall efo sylw i wneud? Neu allwn ni symud mlaen then, slaid then yma, please. Nesa, na ni. So, fi'n teimlo bod ni'n dod i ben, mae wedi bod yn hyfryd i siarad gyda chi. Gadael chi gyda teimlad, gyda sylw o Affrica, sef yn rhy aml i ni gyd yn teimlo, falle bod ni'n teimlo, be allwn ni i wneud? Beth sy'n bosib i ni i wneud? Un i golyn i fi, be alla i wneud? A wrth gwrs, fi'n yn ystod yr pnawn ni wedi bod yn sylweddoli bod y norm yw bod popeth yn gymysgwll i gyd, bod y ffordd orau fod yn gyfrifol yn fyd-eang yw dechrau gyda ni'n hunain, bod yn gyffyrddus yn ein crwy ni'n hunain, cydnabod y gorffennol yr elfen hanesyddol dath lan yn y drafodaeth, dod i delerau ar presennol lle i ni a cydweithio i greu dyfodol gyda rhywfaint o ostyngeidrwydd. A i gyflwyno yn gwybedyn bach mosquito, os chi wedi teimlo yn rhy fach erioed, chi'n amlwg ddim wedi treulio noson hefo mosquito. A dyna ni. Nesa, ni wedi gorffen. Diolch yn fawr i chi am wrando. Gobeithio bod chi wedi mynd off efo pethau i feddwl amdani nhw, a gobeithio fyddwn ni i gyd yn gallu cydweithio tuag at Cymru a byd adfywiol yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Emma, back to you. Great. I just want to say massive thank you to Anya. That was a really, really interesting session. I think for me, particularly when you're talking about custodians rather than citizens really struck a chord with me. And also that I am potentially bilingual is very encouraging when you're trying to learn Cymraeg. So yeah, can we put that down in the census? Yes. Yes. I'm going to put Spanish. Excellent. Yeah, I've seen that. Yeah, so fantastic, really thought-provoking, and yeah, really enjoyed the session. Thank you. We'd really appreciate your feedback, so I'm just going to launch a quick poll. I'd really appreciate if you could fill this in for us. And I'm also going to put
in the chat box, we have a longer survey, which has a bit more opportunity to put in some feedback. So we'd also appreciate if you could fill that in for us. Also to say, obviously the summit's continuing over this afternoon and the next couple of days. So really encourage you to get involved in more things if you haven't signed up. I'll just put the link there to sign up for more sessions. And we also have a Slack channel. I don't know if many of you been on that yet, but for sort of discussion during the summit. So I'll put that in as well. Great, I'm just going to wait a little bit longer for the poll to come in. I'm also going to share, if any of you are on Twitter, please tweet. Oh, and can we thank Catherine, the translator, please? Yes, sorry, Catherine, I forgot to thank you in the last session. But thank you so much for your translation. As I think I said to you, I think your brain's amazing. I don't know how you do that. Simultaneously hearing one language and speaking another. Fantastic. And yeah, really useful. Great. And in terms of follow-up, Amy, are you happy for me to share your slides in PDF? Yeah, with definitely. the attendees? I can send those out. Yeah, definitely. And the session will be on our website in the next few weeks as well, so you can always watch it on playback as well if you want to sort of look over. No, that is something I will not be doing. That fills me with horror. You're yeah, I understand that too. Great. Okay, I'm going to end the poll and leave it there. So thank you all of you for attending. Really enjoyed the session. Thanks so much. See you again. Thank you, Emma. Bye. Bye-bye. Bye. Bye.